Pauli, servidôr di Jesù Crist, clamât a jessi apuestul, consacrât par predicjâ il Vanzeli di Diu, che lui lu veve za imprometût mediant dai siei profetis tes Scrituris Santis, a rivuart di so Fi, nassût seont la cjar de gjernazie di David, fat Fi di Diu cun fuarce, seont il Spirt di santificazion, mediant de resurezion dai muarts. Jesù Crist, nestri Signôr. Mediant di lui o vin vude la gracie di apuestul, par puartâ a l'ubidience de fede ducj i paians, a glorie dal so non. Fra di lôr o sês ancje vualtris, clamâts di Jesù Crist. A ducj chei che a son in Rome, bienvolûts di Diu e clamâts a jessi sants, a ducj vualtris, gracie e pâs de bande di Diu Pari nesti e dal Signôr Jesù Crist. Prin di dut, o ringrazi il gno Diu mediant di Jesù Crist sul cont di ducj vualtris, pal fat che la vueste fede e slargje il so bon non par dut il mont. Di fat, Diu, che lu servìs te intimitât dal gno spirt, predicjant il Vanzeli di so Fi, mi è testimoni che jo us recuardi cence soste in dutis lis mês preghieris, domandant che finalmentri mi capiti une buine ocasion, se Diu vûl, di vignî a cjatâus. Parcè che o ai propite gole di viodius, par comunicâus cualchi don spirituâl che us rinfuartissi, o miôr, par provâ framieç di vualtris la gjonde e l'incitament che nus vegnin de fede che o vin compagne, jo e vualtris. No vuei platâus, fradis, che mi soi proponût tantis voltis di vignî a cjatâus, ma fintremai cumò no mi è stât pussibil, par cjapâ sù alc di bon ancje framieç di vualtris, come framieç di chei altris paians. Jo o soi in debit cun Grecs e cun barbars, cun sapients e cun ignorants. Cussì, par chel che mi riguarde, no viôt l'ore di predicjâus il Vanzeli ancje a vualtris, che o sês in Rome. Di fat, jo no mi vergogni dal Vanzeli, che al è fuarce di Diu par salvâ ducj chei che a crodin, il zudeu par prin e po il grec. Di fat, la justizie di Diu si palese in lui di fede a fede, come che al è stât scrit: Il just al vivarà mediant de fede. In realtât si palese dal cîl la rabie di Diu cuintri ogni at di mancjance di religjon e di tristerie morâl di chei oms che cun tristerie morâl a scjafoin la veretât. Parcè che ce che si rive a cognossi di Diu ur è stât pandût. Diu ur al à pandût ancje a lôr. Di fat, de creazion dal mont in ca, lis sôs perfezions invisibilis si po contemplâlis cun l'inteligence mediant des operis che lui al à fatis, come la sô potence eterne e la divinitât. Duncje, no àn scusis di sorte, parcè che, vint cognossût Diu, no lu àn glorificât come Diu e no i àn vût nissun agrât. Ma i lôr resonaments a son deventâts cence tignince e la lôr cussience mate e je plombade tal scûr. A fuarce di dî che a jerin sapients, a son deventâts stupits. E cussì a àn sgambiade la glorie di Diu che no si coromp, cu la figure di un om che si coromp, di ucei, di nemâi cun cuatri talpis e di madracs. Alore, Diu ju à molâts a lis golis desordenadis dai lôr cûrs, fintremai a la sporcjetât di disonorâ il lôr cuarp fra di lôr. E a àn sgambiade la veretât di Diu cu la falsetât. E a àn adorât e servît lis creaturis impen dal Creadôr, che al è benedit tai secui. Amen. Par chel, Diu ju à lassâts colâ in passions vergognosis. Li lôr feminis e àn mudât il rapuart sessuâl naturâl cun chel cuintri nature. Compagn ancje i mascjos, lassant il rapuart naturâl cu la femine, si son infogâts di vois un par chel altri, cumbinant porcariis mascjos cun mascjos, e cussì e àn cjapade propite su di se la pae mertade cul lôr straviament. E stant che a àn spreseade la cognossince di Diu, Diu ju fasà vie di cjâf e fâ ce che no si à di fâ. Incolms di ogni sorte di tristerie, di inicuitât, di brame, di malicie, cjamâts di invidie, di copaments, di barufis, di malignitâts, pecjotons di scuindon, lengatis, nemîs di Diu, malcreanzâts, supierbeôs, sglonfons, fufignadôrs, ribei cui gjenitôrs, cence sintiment, cence peraule, cence cûr, cence dûl. Int che, biel cognossint la sentence di Diu che chei che a fasin robatis dal gjenar a mertin la muart, no dome lis fasin lôr, ma ur dan ancje cuarde a chei che lis fasin.